Bandu inan grávida sira labele fuma no besik ahi suar durante isin-rua, no mós membru família sira ne'ebé besik inan grávida, tanba bele fó impaktu ba bebé bele ibun sakat. Xefe parteira Sara Maria hato'o informasaun ne'e hafoin partisipa selebrasaun Loron Mundiál Fase Liman, hodi prevene moras infesaun nosokomiál no antimikróbiu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sesta-feira semana ne'e. Saúde, edukasaun saúde sira i ba inan isin-rua sira atu labele fuma durante sira isin-rua. Atu fó hanoin ba sira-nia parseiru sira, membru família sira ne'ebé mak hela iha sira-nia uma laran, atu labele fuma. Atu hale'u ba inan isin-rua sira. Inan sira labele expose másimu ho ahi suar sira. Ahi suar sira ne'ebé mak sunu iha dapur ne'ebé nia suar demasiadu demais bele fó impaktu ba inan isin-rua sira. Bebé sira moris mai ho bibir sumbing ka ho ibun sakat, ne'e impaktu husi suar-suar sira ne'ebé mai husi sigarru, no mós mai husi ahi, sunu ahi husi dapur nian. Tanba ne'e mak husu ba inan sira, sempre uza máskara, ba família sira, membru família sira, katuas-oan sira labele fuma wainhira inan isin-rua, no inan isin-rua sira presiza konsumu ai-han nutrisaun ne'ebé maka. Xefe parteira ne'e mós husu ba inan sira kontinua monitora sira-nia bebé ninia movimentu, liuhusi lee surat-tahan, no loron ida bele nia movimentu tenke dala 12 ba leten. No wainhira menus husi movimentu ne'e, mak presiza hakbesik lalais ba fasilidade saúde, no mós tenke halo konsulta ho rutina. Atu nune'e bele deteta risku ne'ebé bele fó impaktu ba bebé bele mate iha kamun laran. Inan grávida husi fulan 7 ba leten tenke toba fila ba sorin, bele fila ba karuk ou fila ba loos, no labele toba haklena, tanba wainhira toba haklena sei hanehan raan ne'ebé mak fó nutrisaun ba bebé, no bainhira la sufisiente bele kauza bebé mate. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.